bentuk naroka imana mangaramoti ati-ati luhur pikiran muna di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan baik. Amin. Dalam dengan nahina Allah di bagasan Tuhan Yesus Kristus atani debata lima dina pasahaton anak luhur-luhur kita tuarupan di debata asal dicarpon nasida pasu-pasu kartuna sari peoni semua jami tadi kita yang menata surat di Filipi di 2 ayat 2b sono tidak sedama paroh kamu sedama aholongan muna saroha sabikiran paham sehali-hari dijahau kami sedama paroh kamu sedama aholongan muna saroha sabikiran paham hidup sahatna oras menihita salurna oras nama si bubuh itu kan enggak sama gale-gale dalam dengan dahina Allah di bagasan Tuhan Yesus Kristus sada hal luar biasa molo parno asaribeo mana sada hal na asing sian ganuk na sana asing lu yang go sahabat ama manang suami dohon sahabat ina manang istri di tengah-tengah keluarga jabatan molo di parkarijuan soal kami pat kita dapat ikina ikondo koloni kuari rotasi manang mutasi manang pindah laos anu cudina semua ini para kerejuan asing manang ditikatan di pamaret tapi arung guna di kuari muse pindah jabatan manang tukar meja manang arung muselo negabe naik pangkat turun pangkat dohok muse adong nagabe cuti alai kalau suami dohok istri kan boleh tak bahaya dong naik pangkat turun pangkat dari siang dari itu siap birang dari siap birang dari itu siap alai manoktong do ganuk nasa na di kuari suami do istri ama manang ina di teman-teman di keluarga di porsi nabe di haujahan nabe di ingaran nabe dan boy martukar manang marganti sore dan ada istilah di suami cuti major dari suami ada benar kan gue semua nih kalau si istri, aku bebas cuti panjang macam ini nak, aku itu kira-kira, aku, rotasi macam itu, nak, manang mutasi macam itu, nak, tak tanpa kemarin diganuk nasa pasangan suami istri diganuk nasa jabatan nak, manang posisi dah gabi amat, manang gabi ina, martukar posisi. Alai maluto isi maibana laos i maibana maibana laos amama molo ina gabi ina ma nang gabi amama gabi marro ina apalagi ina kerasana mama aulo nama ngatur kan alai naon si puro Islam dari mana mengatur, akhirnya itu mengatur video, mengatur negara. Nari harus hidup buruk, kalau mengatur rumah tangga, tidak kan? Bulan soal. Mana kalau tadi sudah nonton kan? Mana kalau di sini nonton kan?
Mana ngalamuin na pamasok ko galok nasaan kay kam di tomatoma ni keluar kay ujungna ukuran nabe dan posisi na somon na niatur kon di jarubat alay somon na niatur kon di pikiran bohong rohan dan boy jalan asalay laos ido olo gade kurpar galok nasa aka ama mana ina mana gabisiga keluar Daman daya, di pasaran Apostol Paulus tulis dalam di Filipi, asal sada rohamuna, hidup tugaluk nasa buria pe, asal sada rohani buria di pasahan usaha tahun tugaluk nasa rumah tangga, asal sada amat tai doho inat tai, sada dia. Naum binasana dipadomu marang na pinadomu ni debata takpolan di masalah statusna alay doho do digaluk nasa parrohaona statusnya suami istri alay molo asing-asing do galuk nasa parrohaona olo do gabi mabel olo do gabi asing keluarga di kita na hinakolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hidup-hidup ada gogi di pendidikan agama Kristen tadi waktu pernikahan malah parlo sarepeo hidup. Molo naik mangoliho, malah molo naik muliho, jumolo maho masira. Siapa yang mau menikah lebih dahululah dia bercerai. Bosa di doksori alay ko sirang doganuk nasa aka amai sian haposoon na inay sian haposoon na dan gabi doli-doli bebana dan gabi anak buru bebana bako ni ganuk nasa ditiki haposoon ite ikon lang tutoras gabi sada sumpe ngalaman main di bagasan muluna laos diuduti maganuk nasa aka muluna musim tujuduani songo dia nagabi jenjang ni parmuluwonna danak remaja na poso masuk tu na tupul masuk tu rumah tangga baru laos ganuk nasa nadidok naik ikosiram tu alaina purparjono di lokbison asa gabi sadar mai ikut jubolo sirang sian ganuk nasa parrohaonna dia harus bercerai dengan egosentrisnya dia harus bercerai dengan keakuannya yang lebih itu tetapi dia harus memikirkan dan aude alai kita dan au bina mengatur rumah tanggau alai Yesus Kristus laos kita pada di pasu-pasu jadi rohai ama dohot ila pe ikut jumono di padalu jala sahalat parmola naubelga dan diukur alamu ibana padalu usuna kan. Tetapi pemenang yang sejati adalah orang yang mampu mengalahkan dirinya. Jala kita dilo anak di siparmonangi pe, anak di Tuhan Yesus Kristus, para rohawan ma Tuhan Yesus sendiri. Ibadah rohana samonak kita. Ibadah diri samonak kita. Nama orang doh dosai. Ibe ibadah do divina hirana ibana na mardusa abe na pamonak ko ibana jala ibana do na pamonak ko laos ibana do pamonakanya alani hita ganuk nasa na dibagasan par rumah tanggau pe ama do ina so dia ma par muluta isi do ta pamonak ko dibagasan muluta
Isarana mula terlebat ma amang sinaga jiat parkarijuan na ala ikepayang sama jadi mula molo taludo gaduk nasa parrohawon ni ilang manusia tubi hidup ibadah makna jauh nyong esnu manang nyokopin marang asal ituli motik awang silagai dibayi susu dicampur dokter satu masakan lalu jawa tiamak ini awalnya kalau nama ngasahon hadirion lalu sedih loh nasudah kurang pigo nama tiru jauh lalu kan saya mau suwe aku suaktif mau sinyal tuh dia buat dulu kita dalam daerah nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus somonilang baliksa manulama manang karijuan yang berusia itu tapi ini parkarijuan na gudang akasyalupan na musik Muhammad mengurupiak karena marsah jalan memang sedaulau na lingkar dui dia bukan di Tuhan tapi gudang mapasienon naik pusilalinan na luar biasa itu lagi semua zaman-zaman wayo gudang na hona Omikron kan berkulu di dalam gudang ya karena sobahan dipakai masker nanti ya karena tahan menang ngerasa tahan nanti mohon kembali nangui dalam kainan alami ini gudang maulawuna laos rebos itu dan mulak bornya udah baik nama mau apa rasanya orang sini ino nga tinopot na kuhaholomi ho siyang ganuk na sa rohaku ganuk na sa akad na adong biho lobi huran na sa roha sa pikiran berarti sa roha ibana roha ni na adong di donga pe boy di dodo ibana laos di posisi ng kiri na sa i artinya diboto rohani domasari bena diboto rohani parsor dukbulunda diboto rohani amang sialupanda diboto molo nga diboto rohani laos ipasik kok marohana muse iko somono mabainoku asalingkan iko somono mahubahe somon nabi nangidoni isinapuna rumah tangga nabion iman Yesus Kristus dihita lagi langolowat di bagasan Tuhan Yesus Kristus ganuk na sahita pe Panginoon do asal sadama dihaholongan muna holong ite ko sada dangadong holong na dua iku sada lapatan nina sada hulungi berarti sarupa ganuk nasa nasinakapan dasida sarupa ganuk nasa holongi ahado tujuan molo tujuan ano alay dan ano kolong dalam pelapatan ini ada korelasi orang-orang percaya antara kasih itu dengan tujuan hidupnya sebab tujuan tanpa kasih itu pun seolah-olah tidak ada gunanya tujuan itu pun seolah-olah hampa laos kolongi naga bisa ada ujahan di bagasan para rumah tangga ido naga be pamugohon dinalaho manado di galut nasa angka pandalanan di gulu manopot galut nasa angka tujuan di keluarga walau dikit pembakaran yang suku kami ada tujuan nama rumah tangga ada motivasi nama rumah tangga laos angkasma dapat julu sehari ikon tujuan dihebataimu si Buteroto mengapa kalian berumah tangga karena Allah alaniaha kamu dinalahu gadis suami istri
Laos alania hamu patu padanuk nasa pardonga saripeon awani di bata. Molo masa si somonon tuisi mahau parculu mengalualu tu di bata martanya kamurang. Molo masa galuk nasalas miroha tuisi parculu tu di bata. Dalam dahinan mahina holongan. Molo munga di bagasa di bata. Laos ikut tusido hasa dauli unang tabahin hasa dauli andon dusai contohnya terpasu-pasu hamu dusai pesta. Mari kita tulis apa saja pekerjaan kita, mari kita tulis apa saja menjadi hobi kita, mari kita tulis apa saja yang menjadi ketentuan rumah tangga kita. Tidak begitu langsung alai kod dinamis unang gede kaku. Ya, jangan jadi kaku. Di mana kesatuan itu? Di mana keesaan rumah tangga itu? Di mana keesaan suami istri? Di dalam Kristus. Disitulah kesatuan. Sebab kesatuan itu diperoleh dari Dia, dan di dalam Dia ada kesatuan itu. Dan apapun itu yang harus kita kerjakan harus di dalam Kristus. Kalau saudara kita yang lain mengatakan kiblatnya ini, dan memang harus dia akan munasib. Jadi oleh suku manuai musim, narahnya kalau kamu ngomongin turun marga gadium, amin. Kalau orang nak sakit itu kita yang gadium, dan itu. Jadi walaupun besok dia Osroa di Tuhan, Osroa di Tuhan, apa sahaja pasu-pasu. Asing ini, kalau ada gajian tahu, wah mahir-mahir, marah satu lorong, terus satu itu, betul, itu. Bui kami dua ke 11 apa? Keluar bulan, itu tidak salah, baru masalah. Alai kok bisu, lima contoh lah. Lu pinarakai, kau satu dua lu, kalau sedang betul, benar, main betul pasai. Dalam daerah lahir Roma di bagasan Tuhan Yesus Kristus, kopar tu nama lehoni magaluk nasa talehon dirita. Isi nama lehon debata, jalah kopar tu loponi rohani debata nama lehoni ma. Talehon galuk nasa rumah tangga tabe, asa mangulu di bagasan hasa daun, asa mangulu di bagasan sabuhutna galuk nasa dikabasa. Berarti ada umat isi keluarga naringkas magulia, keluarga ini terbuang lah, kolan ini natai, alai dua matai, jala galuk nasa induse. Di bagasan rumah tangga ikut arondo ikatan na memang secara sosio masyarakat tahalak bakat dari ringkas tubuhan. Dah pola tarkuan di bawah anak, alai tadi di bawah di sini nama pelat tu ngagalian. Dah pola tarkuan dulu, alai tadi di bawah di sini ahamaulang libur di habat-habat. Dalam nasabah di sini, sangat dosudiri. Makanya digaluk nasabah tahun di dosudiri aja. Poras nanti, oleh raja sudiri. Berarti kalau oleh raja sudiri, raja di parburu, raja di paranak, raja di udah, raja di dongat tubuh. Sudiri raja, makbubas pebana, buru di raja lo. Hasum butuh pebana sarana, gabe anak ni raja lo, gabe hula pebana baru lahir. Hula ni raja lo, tahu? Alai raja ibadah, perhidian di raja sendiri di dalam patu-patu kalau udah gabe hula. Patu mak ikosoba hula, patu mak ikonelek marbur. Patut ma ikon mana pada waktu sudah bolong dikenut nasa keluarga. Laos poloi
cuma dulu bolong si somoni di batu-batu hutan ada orang su Kristen termasuk naruh alai pahok musim siang hak Kristenoni dari handa tulwi gabilang tuhok na lang tuhuna dari handa tulwi unang gabi magulang unang gabi magusada alai kusikok mai asabui gabi dalam pasu-pasu dalam lasni rohus dihita na hinahawama di bagasan Tuhan Yesus Kristus disialani di garut nasar rumah tangga tadi tabotoma nasihat di batado makita Tuhan Yesus Kristus na balumuhok kita be ama buhokina di toma-toma ni keluarga luhut na be ra gudang mo dinamikana gudang mo na maragat kisorin na mas alay somal na di kita alak-alak nang berekkan lemah tua ibana lempoh lemah tua ibana lemah sidadaan somonima hape galuh nasa rumah tangga biarkan aposai somonima rumah tangga digaluh nasa akka halak Kristen na adong dilihat ortibionnya alai nubu bidohita sumurunga akan namun cumolo madada holongi nampe sotaboto holong nasiatia alai holong sosio masyarakat merdum tu holong nasihat Tuhan Yesus Kristus na sunbadiai jalan amar sangapi jalan asohan duani somoni mabalgana musik lam tutadana tutadina lam tutakasna holong di debata di bagasan ganuk nasa keluarga isi nama ngulu di bagasan holong di Tuhani sadama rohana sadama tujuan sadama galuk nasa akta pamikirion nang galuk nasa akta parniulan na musik laos sadama nasida dapotan di galuk nasa pasu-pasu di debata ala sadaro nasida manotong marsoba tu debata napasahato pasu-pasu debata nama masu-masu sadari pe keluarga nama las di rohamamu nama ngulu di bagasan nasi di rohana natotong patu juluhut di batari jaluk nasalah kaningulu di keluarga muna jala osmar hamuna galuk nasana sinakapan di bata daun luminggan daun lumehet daun mai galuk nasa sian akad berkata jala ima nagari mabuan lasmi rohata naso hari bulan laos ima nama kuhui mumuse asa manutok kita masoba laos masahaton puji-pujian nak tanyata Tuhan Tuhan masalah Tuhan ini bagi keluargamu jalan terpasu-pasu mah napas sangat pun amin martanya